Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam nduthenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi yeDeuteronomy yama-31 ivesi yesi-6 namhlanje. Yomelelani nikhaliphe, musani ukoyika, musani ukungcangcazela ebusweni bazo, ngokuba nguYehova uThixo wakho ohamba nawe. Akayi kukuyekela, akayi kukushiya. Ngamazwi kaMoses lana ethetha namaSirayeli, esithi kubo, andizuwela nani kumfula iYordani, nizawuwela noYoshuwa, sendimdala ngoku. Athi kodwa yomelelani ze ningoyiki, yomelelani nikhaliphe, be strong and courageous, ningoyiki, ngoba kaloku nabe nihamba noYehova uqobo lwakhe, uzawunikhokhela endleleni, nguye ozabe hamba phambi kwenu, akazunilahla, akazunishiya. Nathi la mazwi ngawethu namhlanje, ngawethu. Thatha leli lizwi uhambe ulibhale igama lakho, utsho uthe uYehova uhamba nam, akazundilahla, akazundishiya. Let me be strong, let me be courageous. Into eza kunceda yeyoba icourage yakho uyifumane kuYehova elizwini lakhe. Your courage is Jesus, your courage is his word. Uba icourage yakho kwenye indawo, awusoze womelele, awuzukwazi ukupraise. You cannot praise udiscouraged, utyhafile. Ngalo lonke ixesha kufuneka uzomeleze nakweyiphi na into, nokuba uthi uyahlanganisa ngapha kumoshakala ngapha, uyakha ngapha indlu yakho kuphela izitena ngapha, kuphela imali ngapha, yomelela, be courageous, refuse to be discouraged. Kutshintsha oodoctor, ungena ngapha kwesi sibhedlele, ukwesinye isibhedlele, oodoctor bathi hayi, apha soze sikwazi ukunceda wena, sowuphelelwa ngamandla, sowubona ingathi ngoku kuphelile ngawe. Be courageous, refuse to be discouraged. Uzawuphila, bambelela kumqukumbelo wengubo kaYesu. Impilo yakho ivela kuYesu. If God is for you, who can be against us? If God is for us, who can be against us? Who can separate us from the love of Christ? Yomelela, your courage is from his word. Who can separate you from his word, from the love of Christ? Nobody. Ithi Ndumiso 31 ivesi ye-24, Psalm 31 verse 24, ithi yomelelani, utsho uDavid, nikhaliphe, ikhaliphe inhliziyo yenu, nonke nina nithembele kuYehova. Ubuthembele kuYehova, yomelela inhliziyo lakho, mayithathe i-decision. Take courage in God, take a decision yokuthi yabona kule journey ndizawuthemba uYehova. I'm gonna trust God through thick and thin. Ndizawutrust uJesu, andizosuka kuye, akazundilahla, akazundishiya. Is the same God kaMoses namaSirayeli, isenguye nangoku, akalahlani, akashiyani. I must be strong. Your strength is kuphi? Elizwini lakhe. UYesu ungulizwi, yiyo loo nto ilizwi lakhe linamandla kangaka. Stay blessed, stay strong, stay courageous, be.